Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 6 tarík Februari 2024, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Hókumot kobza goijjé dé 3 bosóri moukat borabori edde niyar mutaliba goijjé Rohingya ókkole. Arakan címar mamlar Bangladec parliamentot tuillé sowal. Bormar ékulti maijjé dé mothoror gula Bangladecor ékule fori moijjé duizon. Cánti amonor wokto Arakanor mamlalla. President U Win Myint de raidua Daw Aung San Suu Kyi camil onnai gorí bon gorí raikké dé ítarare toratori eri dibálla arammatta hoiyé UN Security Council e. Hóboror tofsil. Bormar militariye hókumot kobza goijjé dé 3 bosór furaiyé dé woktot European Unionor uñsol tokkar nomainda ókkol Amerikar camil UK, Switzerland, New Zealand, Canada, Australia, Norway, Korea dec ókkolor bidec wozir ókkole mili 2024 Februarir 1 taríkor din niyalaiyé dé elanot militariye hókumot kobza goijjé dé Bormat Rohingya camil hom abadi koum ókkolor uore forok sulluk, fottí dormor ebadot ar fuza gór ókkol ar zaga ókkol camil awam ókkol táke dé zaga ókkolot hawair hamla ókkol gora, dhoóñr hátiyar mari oindórai furat diya, awam ókkolore dóri toziya di ziyolot seza diya iín, iínore bicí dóro gorí eteraz goijjé hoi elanot likké. Awam ókkolor uore goijjé dé adamabazi gora ókkol toratori tíya goráibálla edde dóri bon gorí raikké dé siyasi hodi ókkolore eri de félaibálla ar taaluk asé dé ítara bekkún camil táke dé boirok goríbálla mocora gora ói aiyé fán ar toiyar goríbálla yó mutaliba goijjé. Endilla dec bidecor Rohingya ókkol ar koum ókkol camil awam ókkolor uore goredde adamabazi ókkol tíya goráibálla hókumot kobza 3 bosóri dinot mutaliba goredde woktot Rohingya nojuwan ókkol, gurafuain ókkol, miyala ókkol, Rohingya samaji fottí dhai camil táke dé Rohingya samaj ókkole mili Rohingya ókkol cánti edde federal democracylla Bormar fúañti ek sulukor sáte asé hoi mili elan gorí 3 bosóri dinot zor di mutaliba goijjé. Rohingya ókkol fottí militari hókumotor woktot militari ókkolor forok sulluk, sipsap, koum hótom karwaire suk muk hári samna gorí aiccé dé etolla Bormat deriye thike dé insani hók edde federal democracy tamir goríbar ar Rohingya ókkol camil Bormat decóitta bekkún ek sulluk, ek hotá, ittihad ittifakor sáte mili zuli táki forok sulluk, zulum toziya, zatalai ókkol no táke dé democracy mustokbal faibálla Rohingya ókkolor torfóttu yó dóradóri gorí mili zuli jedu jehed gorí amol gorí zaibo dé yíano Rohingya ókkole mili niyalaiyé dé elanot zahir goijjé. Hókumot kobza 3 bosóri dinot Bangladec Rohingya kemp ókkolot asé dé Rohingya ókkole yó Bormat militariye hókumot kobza goijjé dé yíanottí jan ókkol, zindigi ókkol kurbani diyé dé, democracylla hárkot goijjé dé ítara edde dhoóñr dhon sompoti, gór bar hárai félaiyé dé awam ókkololla fañs wokto nomazot dua maiggé buli Bangladecot asé dé Rohingya ókkole buzáiye. Hodún zagat nizamor sáte icca zahér goijjé dé asé, Bangladecor halot mozin oinno dec ókkolot goijjé dé endilla dhoóñr gorí icca zahér no goré buli yó hoiyé. 3 bosóri dinot Bormat militari takotwar nizam akéri hótom ófan, Rohingya camil Bormar awam ókkol bekkún borabori hók edde niyai amalot aní fare dé awami hókumot foida ói aiyé fáno Rohingya ókkolor torfóttu mutaliba goijjé. Bormar militari takotwar nizam furassak hótom ófan, cánti, insani hók, democracy wafes hásil gorí fare fán jedu jehed goredde ítarar fúañti ar Bormat mustokbalor democracy amol gorat Bormar awam ókkolor fúañti Rohingya ókkol handa milai tíyaiyé buli Rohingya samaji háñtaruwa dhaiye mili dostokot gorí mutaliba goijjé. Yián óilde Voice of America report. Arakan edde Bangladecor címat ódde larái ókkolor babote Bangladec parliamentot mukalefor sordar Mujibul Hok Khane geilla háilla hókumotore sual goijjé. Sual yíanot Bangladecór címar hañsé Bormát ódde larái ókkolór babote Bangladecór hátiyari fóuj ókkol edde hifazoti fóuj ókkol sobor goríbolla raijjo wozir Cék Hasinaye forman niyalai diyé hoi insáfor wozir Anisul Hóke juab diyé. Yían baade Bangladecór torfótti halotoré daákotti nozor rakí tokka tokka amol gorí zaibou buliyó hoiyé. Gelle hailla cómbare Bormár címa soin fóuj 78 zon Bangladecór zominot góille dé yían, hodún gáil óiye dé yían, ítararé biddakhánat zaga di rakí gáil óiye dé ítararé elac gorédde yían, ar címa soin fulic ínoré Bormát wafes defarái dibálla bidec wozarar duara Bormát zimma asé dé ítarar loi mulakat gorí solla mocora goríbar intezam gorér buliyó insáfor wozir Anisul Hóke hoiyé. Ar fóuj ínoré wafes defarái di nofaillé ar tokka loi musolsol gorí zaibou buli hoiyé. Aijjar hóbor mozin Bormátti dhái Bangladec góille goi dé címa soin fulic 113 zon óiye buli The Daily Star ot zahér goijjé. Yían óilde Nirinjara Media Report. Gelle hailla Mongdor uttoror laráitti Bangladecór ékule motháror gulá fori fúriyéne hom az hom dui zon manúic moijjé. 48 bosóijja Bangladecór miyala ekzon edde Rohingya ekzon mori giyé goi buli Bangladecór fulic ofisar ekzone hoiyé. Bangladecór Jalpaitoli farat táke dé Bangladecór miyala ekzone kéti barir ham goríbolla matai raikké dé Rohingya ekzonoré duñjjar hána dibálla boskanat hána baredde woktót motháror gulá fori moijjé dé buli foribaror torfótti hoiyé dé yían AFP hóborotti zahér goijjé. Gelle 4 taríkor dinot bondukor gulí fori gáil óiye dé 17 zon asé buli Fransor MSF e hoiyé. Ítarar bútotti dui zon noromor halotot janor hótorat asé, aró fañs zon dóra gorí gáil óiye buli hoiyé. Tongbru Dendakor címa soin gáñthire Februarir 4 taríkor din kobza goijjé dé endilla Bandakor címa soin gáñthire yó hámla gorát asé buli uttoror ittehadi tindáiye elan goijjé. Ar Mongdor uttore elaka tinot címa soin gáñthi ekkán kobza goijjé buli Arakan Rohingya Army hoóde ARA ye elan goijjé, zere hátiyar ókkol, rocket launcher ókkol, ar gulá ókkol, ar garí yó kobza gorí faijjé hoi elan goijjé. Yían óilde RFA edde CJ report. Bangladec Borma címar elaka Bormar ékule hófnak halot aró hóraf ódde woktót Arakanor idahotti adumabazi ókkol edde decór larái Bangladecór ékule nofara fán hifazotir húñciaror surotot toiyar asé buli The Daily Star ot likké. Rohingya ókkol woton wafesi cúru goríbar age ehónor woktót Arakanor cánti amonolla maáni táke dé hédmote amol gorá mahabiuha edde nomaindigi rasta ókkol tuaibálla Bangladecór torfótti ahám tawajjo diya foribó dé yíano likké. Ei mamlalla saf saf mozbut hál gorá honó ekkán Bormar militarir edahotti goijjé dé aijjó loti dahá nozar. Militari kaunsilotti Bangladecót asé dé Rohingya ókkol woton wafes ói faribálla sáicca wada ehéto dahái nofaré. Rakhine State ye Arakanor bicí icca elakare kabu gorí raikké dé etolla aiyédde mac ókkolot Arakanor elakar hókumot edde somaji dhái ókkololla osol zagat tákibo ar Bangladec hókumotor Rohingya woton wafesir ummit ókkolore Rakhine State re galai rakí amolot ainte muckil óibo buli Bangladecór The Daily Star ot likké. Etolla Arakanor elaka cánti ofan goríbo hoilé hókumot noó dé dhái ókkolore yó cámil gorí bafibálla edde militarir hoijja tuwa hárkot ókkolore mana goríbar bicí ahám óiye buli hoiyé. NUG hókumotor yó bafi za foribó, zibá Arakanor cánti amon baade yó oinno mamla ókkololla hákikotor mazor rasta hísafe amol gorí faribó dé alamot asé buli hoiyé. Bormar militari komzur ói Arakanot elaka ókkol eri diya foredde yían ya ódde laráiye dahái der. Rohingya ókkol woton wafes óibar mamlat militariye Sinar modot Bangladec loi wada ókkol goijjé dé ere mazé tin decór solla mocora ókkolor uore barbar eckára gorát asé. Yían óilde The Daily Star or hawala loi DMG Media report. President U Win Myint de decór rai doiya Daw Aung San Suu Kyi camil oinnai gorí bon gorí aijjé de ítarare toratori eri de félaibolla gelle hailla UN Security Council e goijjé de doroza bon boirókottí mutaliba goijjé. Militariye hawair hamla ókkol edde adomabazi ókkol górot asé de íinor uore zordar eteraz goijjé, ziyán UN olla Britainor ambassador Barbara Woodward e hoiyé. Íin gelle hailla UN Security Council or member dec ókkole doroza bon gorí solla gorí baade Britain, American, France edde member zimma foijjé de sóuwan dece mili elan goijjé de ere Barbara Woodward e hoiyé de. Elan goijjé de ere Sina, Russia edde baki member dec sairgán camil no. UN Security Council or doroza bon boirókot UN Security Council e 2022 Bormar babote goijjé de faisala edde ehónor elanor uore Bormar ambassador U Kyaw Moe Tun ye tonkid gorí tokrir goijjé. Endilla Laos ottí ASEAN or Bormalla hás nomaindaye yó Bormar mamala ókkolor babote boyan pec goijjé. Yián óilde BBC report.